Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Dongmukak Municipal Board lapen Self Help Group atum pen kepangthir asai kedeng pon. Swachhata Hi Seva pu athepi en ponsi pini Phre niphai 1 arni Dongmukak Municipal Board lapen Self Help Group atum pen kepangthir asai kedeng pon. Prime Minister Narendra Modi ahin pen kepangdak pon Swachhata Hi Seva pu athepi en ponsi pini arnisi apharman All India along tame kepangthir asai kapedeng toi pado ponlo. Lapen ahavar tin ta mena mena ahithi along kepangthir asai kedeng pon padolo. Sonsi Dongmukak Municipal Board Chairman, Ward Commissioner, JE Vice Chairman atum pen kepangthir asai deng ponsi Self Help Group atum pen Dongmukak ahithi along kepangthir asai sitame deng ponlo. Sonsi ilitum kapangthir asai lake pinisi pangthir chot nangji, lapen penapsi pangthir chot nangji pu alam ave. Ilitum ahithi lo pulo tangte, ilitum menasi chepangthir pon nangpo. Hithi pulo tangte, mena ahem achotai lo pu matha ponra, kaike arni tame kulat along kepatertedetji aphan choningri ponlo puta Chairman lapen Vice Chairman lapen Ward Commissioner atum ahin pen choningri pado pon. Dongmukak pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Asai alam, alam kemungkinan alam, mungkin ya, ini kepangthir asai alam, itu ini. Lalo, ini abangke, jen, Indian government pen all over India, laso angkang along, jen, tarik 1, ghonta 1, 1 tarik 1 ghonta, laso, asai si deng ponlo, lapen mainly laso kedeng pon abangke, penap 2nd October, Gandhi Jayanti arni lo, lasi, jen aningkanvang ason abangke 2 tarik si laso asai abangke deng ponbom. Seta penang abangke, jodi Indian government la Modi a government ahin pen, jen 2 tarik abang kalilo 1 tarik. Di, 1 tarik 1 ghonta pu laso a-theme en pon pensi pini abangke deng ponlo lapen Municipal Board pu angkang ke chot kalilo labangke, jen all over India laso abangke pini saphai la Swachhata Hi Seva. Di, jo laso abangke, laso asai deng ponlo. Lapen pini laso pachetongdunsi nelitum Dongmukak Municipal Board Chairman, Vice Chairman, lapu JE pen chenglok, angton Commissioner atum pen chelangsi nelitum dak Dongmukak Municipal Board angkang along la Self Help Group atum do-an aphan pen chelang pon pensi nelitum laso asai abangke deng ponlo. Itu kan sir, la bangso asai abang along kaprek kaprek sitame lason deng pon. Lake along tin pusitame deng ponlo. Pini nelitum dak pusitame la elong vet kali, nelitum ward throk do, ward throk pen award tin location hini hini. Lasi 12ta adim abangke nelitum dak pen sitame, pangthir asai deng ponlo. Lapen akaprek kaprek a-town along pusitame laso asai abangke deng ponpo pini adim abangke. Adim abang than pon bisa. Ini ladak si mane asai deng pon laso adim. Pini labangke lalo ward number 1 pen abangke jeneba, lata ward number 1 lo, la bus stand lo, lapen la multi utility building laso athengno, la ward number 1 lo, ward number 2 abangke, weekly market, lapen daily market, ward number 3 abangke Dupor Arong Tiniali, lapen, Longkam Teron Road, ward number 4 abangke la business building center athengno, lapen la medical, hospital athengno lo, ward number 5 abangke nelitum hula higher secondary athengno pusi a-location pilo, lapen ward number 6 abangke nelitum la cinema hall athengno lo, lapen la hula Saint Xavier School athengno. Puthot Tata Mobile ihum aphanta kanghu agari ingnam raikom arideng kachingnang. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo rong apam arong along Tata Mobile ihum aphanta kanghu agari ingnam raikom arideng kachingnang. Chiti achiklo niphai thomkep arni porphai isi ra achitim apor malom rong apam along ihum Tata Mobile aphanta kanghu athengpi Kheroni Southern Range Forest Attack Ranger Kolomsing Ingti lapen ingnam raikom saikhi atum patrolling kedambom apor ahut ihum Tata Mobile Amreng pen kevang theklongsi ingnam raikom saikhi atum kepasangji aphan bor-ilo. Seta Tata Mobile kapasangsedet ajok Kheroni Southern Range ingnam raikom asaikhi atum pen neppon longcheklo pusi ningjepon. Kachingnanglok agari registration number AS02CC1143. Athengpi Tirut pusi pangthekpon. Lapen bajar ador suri sika throksikep throknerkep an damji pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Atoi nelitum reliable sources information longlo he. Laso information ateng pen nelitum damsi ho Amreng arai along atok chepatinsi ambush tonnamlo. Ambush keton nelitum 9:30 along pen keton ho ajo 1 baji apor along anlo. Baji isi apor along anlo. Porphai isi apor along ansi laso gari hapu Amreng anat pensi kevang. Laso si plastic la tarpaulin bit thiplo, yat thiplo, lasi pura full lo, kilo dautlo, lakh ke kalang veklo, nangkipu. Nangplungdunlo, netum nangpapar pen aphrang gari bit hetlo, netum esunji upan nangpatong phiji aphansi nelitum aphan nangketrai laso gari atum. Ihile pasang aphrang komta nangpatong phiji ason, ako ihile pasang amta nangpatong phiji ason. Amalas ke ako netum aphrang keton thui pulo, laso men speed vanglo nangpapar jan netum ha. Laso pen hadak pen nangpapar pen netum ta nangkeplungdun, nangkeplungdun, nangkeplungdun. Dak rong apam pu an, rong apam pu along ansi nangkephodun. Lata komane abari arai alongsi paludam susi haladak si kethek damlong. Amat a driver ke kajuilo, avedetlo. Amatsi nelitum si la netum staff atum do ajak, latum selam thek atum, plaster thek atum, latum selamlo, amatsi netum ajo pimat vandetlo lata. Pi athengpi? Lake laso athengpi ke Siharu athengpi. Siharu. Siharu athengpi. Market price ko-an bang? Market price laso value ateng ke 70, 80,000 do lake. Konat ke dovekpo. Konat sa laso athengpi ponji ke? Laso athengpi keponji a source abang chini-un-edetlo. Seta netum abang ambush keton ta amatsi reliable sources information longlo. Laso information ateng pensi amat netum ambush tonnamlo. Ambush keton pen vanglo ajo 1 baji apor lo. Laso 1 baji apor lo dautlo, lake full lo, lake thengpi veklo pusi nangkarplungdunlo, netum nangpatong kaikai detlo, aphi nangpapar detlo, nangkeplungdun, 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 rong apam, rong arlo abang hem abari arai along ansi nangpasang, lasi a driver atum non atong katlap nangke. Amat netum, amat netum staff atum aphan chehang chehang chehanglo, patrolling duty akaprek kaprek ahin kedam atum aphan dak hanglaplo, lasi ke start thek atum aphan faster lo, amatsi gari ajo pimat dak vandetlo range headquarter along. Accha, aji dingklui pen lason labangso Kheroni Search and Rescue angkang lo thengpi kenep lapuson dopik seta, driver atum aphan mate kanghuve abang phuthak kenep pon ong pi, laso aphuthak pachini. Eson laso aphuthak ke ne ladak ke kachini ateng ke kanghu atum ta informer do-o bon. Neli ahin pen kedautlo. Athe ane kanghu ke-ong pulote, sose neplongledet, kiman an ambush do ta. Te an ambush kedo pulote neplong nangji mati. Te ambush anan kedo ta neplongledet te, lasi katuve ke reliable source information pen ambush dodam joilo, lake longpoklo masi. Phuloni KCS Tirikam mate Reception Committee atum pen ingdeng 31 ZKYF apharman pini Thanthili Arnam arni along keklem kedam kemesenji aphan pura Arnam along ahirjume kehang. Jutang helo khei arje, lammet helo khei achethe, lapen kachingrum helo khei ale. Sonsi pini Phre niphai 1 arni Phuloni KCS Tirikam mate Reception Committee atum pen non kevangji ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman mesen me-et pen kepechunji aphan pura Dengkimo aklam along Harlong Vongkek a-Thanthili Arnam atum aphan hirjume chohangpo. Sonsi bangso Thanthili karkli pon vomut vokan me-et mephun pen arkli pon longlo. Lasonsi Phuloni KCS maiphu Pronansong Rongphar pen chingvai chingsai bom apor ahut Phuloni ahavar along kedo kethe keding lapen manpeng kedo atum aphan sitame choningri pon. Bangso jutang aklam along un-an cherap chetopet asonte ansose ilitum ahavar keklarji aphan sitame anong do tahai. Lasi non kethurmi ove lapen ove barim do-an tame manpeng chipi seroi lonang. Vangpet pen bangso ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje Dengkimo apam along ning arong abolon pen pachun pon lonang pusi Phuloni KCS maiphu Pronansong Rongphar pen choningri alamthe paklang pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Howraghat Subdivision Press Club atum ahin pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepedo ponji adim along kapangthir asai kedeng pon. pini Phre niphai isi arni Prime Minister Narendra Modi ahin pen kepangdakpon Swachhata Hi Seva pu athepi enponsi non kevangji ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Tekelangjun ahavar amei ahin pen katalon ponji adim along Howraghat Subdivision Press Club atum ahin pen Dongmukak Rasinja aklam along kapangthir asai kedengpon. Dhorom le kevirlote jutang ta kevirlo. Jutang le kevirlote khei ta kevirlo pu mathaponsi pini jutang kachinghon amen pen pini arnisi apharman Howraghat Subdivision Press Club atum ahin pen patirpiponsi Dongmukak Rasinja jutang aklam along kepangthir asai setame dengponlo. Lapen Howraghat Subdivision Press Club atum ahin pen non nangkeleji Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival along un-an cherap chetodunji lapen jutang kachinghon amen pen pachethang asai setame dengponji puta chingki chethan padopon. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini nelitum Howraghat Subdivision Press Club pen chingrumsi ladak Rasinja aklam along kapangthir asai dengponlo. Lason thakthaksi pini All India along setame ahavartin alongtin setame Swachhata Hi Seva pu athepi enponsi kapangthir asai dengpon do. Lason thakthaksi nelitum ta pachetongdun pen pini ladak Rasinja aklam along nelitum Howraghat Subdivision Press Club abitung pen nelitum kapangthir asai dengpon do. Lason thakthaksi ilitum Karbi aphan kachinghon arat kedo-an aphan ta neli ahin pen kachiningri ponji ke lalo. Nanglitum setame lason kacherap kacheto do asonte mesenji. Lapen penap pen setame pini pen pangchenglo apot penap pen kaprek kaprek asai keklem ta do. Laso along setame cherapdun tame. Neli ahin pen pachini ke la-an pen. Karbi Anglong Superintendent of Police asai hempi along Assam Police Day katalon pon. Niphai isi Phre achiklo ningkan 2023 arni Karbi Anglong Superintendent of Police Diphu asai hempi along Assam Police Day pu ajaimek kedengpon along kachepahemphu pon Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen japon linsi adap porphai throksi ra achitim apor ahut SP office ahem along Diphu arlo kedo Assam Police atum do-an chingrumsi Assam Police Day 2023 katalon pon a flag hoisting asai dengponlo. Superintendent of Police Shri Sanjeev Kumar Saikia pen flag hoisting pondet aphi SP office asai hem pen Police Reserve an Assam Police Day pu a-banner tarpon pen armu chejeng asai dengponsi labangso ajaimek pachunponlo. Labangso Assam Police Day ajaimek kapachunponji aphan SP, Additional SP pen chenglok raikom saikhi do-an chingrum chetodunsi alir alon pipon pen mesen pen sai pachunpon. News report, Karbi Anglong News Channel. Mahatma Gandhi amahang kethek arni ke ingthir-et ingthirjir nangji pu mathasi Gandhi Park pen pangchengponsi kepangthir asai dengpon. 2nd October achiklo 1869 Mahatma Gandhi amahang kethek arni katalon ponji ahut ingthir-et ingthirjir nangji pu mathasi Diphu Town lapen Gandhi Park pen pangchengponsi kepangthir asai dengpon. Labangso Gandhi Park pen kepangthir asai kedengpon Diphu Town angkang arlo sitame kepangthir asai dengponlo. Labangso kepangthir asai kedengpon along Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati ACS lapen MP Horen Sing Bey, Professor Rongbong Terang, Diphu Town Municipal Board 20 BN CRPF lapen social worker atum ta chetongdunsi mesen pen Mahatma Gandhi amahang kethekji nanglele aphrang Diphu Town angkang kedo-an kangpangthir asai dengponlo. Rongbong Terang alangli pen pherangke atum athengno kaningjepon alam ahokpet ingthir-et ingthirjir pen 2nd October Mahatma Gandhi amahang kethek arni nanglele aphrang pen keter ke-er kasa-ur kedo-an kepangthir-et mate kepangthirjir pen 1st October arni Gandhi Park pen pangchengsi Diphu Town kedo-an angkang ingthir-et pen Mahatma Gandhi mahang kethek arni ning karong lapen katalon. News report, Karbi Anglong News Channel. Mahatma গান্ধীৰ জন্মদিন 2 অক্টোবৰ। আজি সেই সম্পৰ্কত, সেই মহান দিনটোৰ লগত সম্পৰ্কে আজি আমাৰ ডিফু চহৰৰ জিলা আয়ুক্ত মহোদয়কে প্ৰমুখ কৰি বিভিন্ন জিলা পৰিষদৰ ব্যক্তি কিবা আছে, শ্ৰদ্ধাৰ লোকসকল আছে, ৰাইজ আছে, সাংবাদিক বন্ধুসকল আছে। মই আজি পবিত্ৰ মুহূৰ্তত মই হাতত নিজে ঝাৰু লৈ আজি প্ৰতীক হিচাপে মই আজি যিটো লক্ষ্য, যিটো উদ্দেশ্য, দেশখনক পৰিষ্কাৰ কৰা, ঠাইখনক পৰিষ্কাৰ কৰা, সেই কিবাত লৈ মই আজি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ। এইখিনিতে মই মনত পৰিছে, 1969 চনত, 1969ত, 2 অক্টোবৰ দিনাখন 100 বছৰ মহাত্মা গান্ধীৰ শতবৰ্ষ পালনৰ সময়ত ইয়াৰ যিগৰাকী উপায়ুক্ত সৰ্বেশ্বৰ গোস্বামী ডাঙৰীয়া তেখেত আছিল। আৰু তেখেতে মোৰ হতুৱাই এখন মহাত্মা গান্ধীৰ বিষয়ে এখন কিতাপ কাৰ্বি ভাষাত লিখিবলৈ দিছিল। আৰু মই সেই কিতাপখন 2 অক্টোবৰ সেই বছৰে 1969ত মহাত্মা গান্ধী বুলি মই সৰু কাৰ্বি কিতাপ এখন ছপাই এখন প্ৰকাশ হৈছিল। আৰু তেতিয়া আমি এইবোৰ কাম কৰি আহিছিলোঁ তেতিয়াৰ পৰাই যে মহাত্মা গান্ধীৰ, জাতীয় পিতা মহাত্মা গান্ধীৰ এই জন্মদিন সম্পৰ্কত আমি কিবা পালন কৰি আহিছোঁ। আৰু এই বিশেষকৈ আজিও সেই একেটা কিবাতে আজি পালন কৰিছোঁ আমি চাফাই কাম ডিফু চহৰৰ আজি গান্ধী পাৰ্কৰ সন্মুখত আজি আমি থিয় দি মহাত্মা গান্ধীৰ প্ৰতিমূৰ্তিলৈ চাইছোঁ যে তেখেতৰ যিটো ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো আদৰ্শ, ভাৰতবৰ্ষৰ যিটো জনসাধাৰণৰ যিটো অৱস্থা, সেই অৱস্থাৰ সংগতি ৰাখি তেখেতে এই দাণ্ডী যাত্ৰাৰ যিটো ইয়াত প্ৰতিমূৰ্তিটো আছে, সেই গোটেই কথাবিলাকে আজি সাঙুৰ খাই আছে। তেখেত পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্ন, তেখেতৰ জীৱন লৈ আমি জানো যে তেখেতে খুব পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্ন থাকে নিজৰ ঘৰতে। নিজৰ ঘৰৰ পৰাই তেখেতে মানে মুঠতে দেশৰ মানে সুন্দৰ পবিত্ৰ চাফা কামবোৰ কৰিবলৈ শিকাইছিল। মই বেছি নকওঁ, আজিৰ এই শুভ মুহূৰ্তত মই অংশগ্ৰহণ কৰি মই নিজকে বৰ আনন্দিত হৈছোঁ আৰু সকলোকে ধন্যবাদ জনাই চমু ভাষণ সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ। BJYM President Shri Jiten Bey pen japon linsi Congress a leader Shri Debabrata Saikia aphan amephi kekaipo. Niphai 1 Phre achiklo ningkan 2023 arni BJYM pen chepatir piponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kuti 10 atangka kechopanglim pu akoi kejongpon aphuthak chokche lapen ahok kali pusi BJYM a President Jiten Bey pen thanpon. Lapen lapuson angkur aphulong kave alam CEM aphan karbokpon ke nelitum pinremlo. Athe Congress a leader Debabrata Saikia Karbi Anglong soluk sodak atomon peme-etsi non Karbi Anglong soluk sodak avedetsi nonke ning ingsamjin pensi plengset apor ahut lapen Karbi Anglong development asai kedengpon bom along aning nangkesodun kedokoksi lahai CEM aphan karboklo pusi akoi jongpon. Lapen BJYM President Jiten Bey pen pherangke athengno pen Congress a party aphan pinremlo. Lapen jongsi lapuson aron re pen adai nangkarbok dobom pulote sodak pen Debabrata Saikia aphan arsikjit kachesong ingtonponpe puta thanpon. News report, Karbi Anglong News Channel. ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ, অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ সমিতিৰ নেতা তথা MLA Debabrata Saikia ডাঙৰীয়াৰ প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰিছোঁ। কিয়নো তেখেতে কিছুদিনৰ আগত তেখেতে এটা মন্তব্য দিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং বোলে, তেখেতৰ অধীনত ৰাস্তা যি অভাৰলেপিং হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ আনিছে। আৰু সেই অভিযোগ অনা তেওঁলোকে একো ইয়াত সঠিক তথ্য গম নোপোৱাকে, তেওঁলোকে অভিযোগটো লৈ আনিছে। আৰু তেওঁ অভিযোগ অনা মতে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ ঘৈণীয়েক আৰু পুত্ৰৰ নামত যি ৰাস্তাৰ অভাৰলেপিং হৈছে আৰু 100 কোটি টকা কেলেংকাৰী হৈছে বুলি তেখেতে অভিযোগ লৈ আনিছে। কিন্তু সেই কথাটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে অৱগত, সকলোৱে জানে যে সঠিকভাৱে সেই ৰাস্তাখিনি সম্পূৰ্ণ হৈছে আৰু তাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সেইটো গম পায়। আৰু এতিয়া কথাটো হ'ল, দেৱব্ৰত শইকীয়া যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ বিৰুদ্ধে যে তেওঁ অভিযোগ আনিছে, সেই দেৱব্ৰত শইকীয়ানো কোন, তেওঁ কোন আৰু তেখেতৰ কি অৱদান কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে আছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে তেখেতৰ অৱদান কি আছে? তেখেত অকল ইয়াত তেওঁলোকৰ চিন্তাধাৰা এইটোৱে হয় যে কাৰ্বি আংলং পিছ পৰি থাকিব লাগে, ইয়াত উন্নতি হ'ব নালাগে, ইয়াত শান্তি হ'ব নালাগে, সেইটোহে দেৱব্ৰত শইকীয়াই সেইটো বিচাৰে আৰু কংগ্ৰেছ পাৰ্টীয়ে সেইটোহে বিচাৰে। আৰু আপোনালোকে জানে যে দেৱব্ৰত শইকীয়াৰ দেউতা, স্বৰ্গীয়, তেখেতৰ দেউতাটো চিফ মিনিষ্টাৰ আছিলে অসমৰ, হিতেশ্বৰ শইকীয়া। তেখেতৰ দিনতে যেতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ASDCয়ে ইয়াত পাৱাৰত আছিলে, গভৰ্ণমেণ্ট চলাই আছিলে, তেতিয়া সময়ত স্বৰ্গীয় হিতেশ্বৰ শইকীয়া, তেখেতে বিনা কোনো কাৰণত তেখেতে ৰাতি মাজভাগত 12টা বজাত, 12টা মানত তেওঁলোকে কাউন্সিল লক কৰি দিছে, ডিজলভ কৰি দিছে। আৰু সেই কথা আৰু তেতিয়া আমাৰ সেই সময়ৰ CEM doctor Jayanta ৰংপি ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত তেওঁলোকে হিতেশ্বৰ শইকীয়াৰ বিৰুদ্ধে PIL case file কৰিছে হাইকোৰ্টত আৰু হাইকোৰ্টে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পক্ষত এইটো ৰায়টো দিছে আৰু পাছত ঘূৰিবলগীয়া তেনেকুৱা হৈছে। সেইকাৰণে এই দেৱব্ৰত শইকীয়াৰ তেওঁলোকৰ অৱদান একোৱেই নাই ইয়াত। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ অৱদান একোৱেই নাই। আমাৰ ইয়াত আমি আকৌ তেওঁলোকক সকীয়নি দিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকৰ অধীনত, কংগ্ৰেছৰ অধীনতহে জাতি জাতিৰ মাজত, জনজাতিৰ মাজত সংঘাত আৰু টেৰৰিষ্ট তেনেকুৱা সংগঠন জন্ম দিয়া আৰু কৰাপশ্যন বেছি এই কংগ্ৰেছৰ দিনতেহে হৈছে। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত তথা অসমত তথা ভাৰতবৰ্ষত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি অহাৰ পাছত ইয়াত সম্পূৰ্ণ, মানে, প্ৰায় ডেভেলপমেণ্ট কামখিনি হৈ আছে আৰু শান্তি ইয়াত প্ৰিভেইল হৈছে। শান্তি থকাৰ কাৰণে, শান্তি আহিছে কাৰণে এতিয়া ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকো হৈ আছে। সেইকাৰণে দেৱব্ৰত শইকীয়া ডাঙৰীয়া তেওঁলোকে সেই শান্তি আৰু ডেভেলপমেণ্টটো দেখিব নোৱাৰে। আৰু তেওঁ সদায় কৈ থাকে যে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰৰ মাজত বহুতো, মানে, তেওঁলোকৰ সম্পৰ্ক ভাল। সেই সম্পৰ্ক ভাল থকা কথাও তেওঁলোকে বাৰে বাৰে কৈ থাকে যে তেওঁলোকে সদায় একেলগত যায়, সদায় য'ত গ'লেও তেনেকুৱা তেওঁলোকে অভিযোগ আনি থাকে। কিন্তু আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, তেখেতো এজন, মানে, কেবিনেট ৰেংকৰ এজন পৰ্টফলিঅ'ত কিবা প্ৰট'কল থকা এজন মিনিষ্টাৰৰ সমান তেনেকুৱা ৰেংক আছে। সেইকাৰণে ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰ আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ মাজত যে পাৰ্থক্য যি ভাল গঢ়ি তুলিছে, সেইটো তেওঁলোকে যে দেখিব নোৱাৰে। আৰু স্পেচিয়েলি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে তেওঁলোকে শান্তিটো নিবিচাৰে, ডেভেলপমেণ্টটো নিবিচাৰে। সেইকাৰণে তেওঁ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ বিৰুদ্ধে যে এইকেইদিন তেওঁলোকে প্ৰতিবাদ কৰি আছে, সেই প্ৰতিবাদ কিন্তু তেওঁলোকৰ কিন্তু তেনেকুৱা অধিকাৰ নাই। কাৰণ তেওঁলোকৰ চৰকাৰৰ দিনতহে যি ঘোটালা হৈছে, যি বেয়া কামবোৰ হৈছে, সেই কংগ্ৰেছৰ দিনতহে সেইবোৰ হৈ আছে। সেইকাৰণে তেওঁলোকে সেইবিলাক ধৰ্ণা দি বা সেইবিলাক প্ৰতিবাদ কৰা তেওঁলোকৰ নৈতিক অধিকাৰ নাই। সেইটো আমি ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা হৈ তেওঁক সকীয়নি দিছোঁ যে অনাগত দিনত যদি আকৌ পুনৰ দেৱব্ৰত শইকীয়াই যদি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিৰুদ্ধে তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ বিৰুদ্ধে যদি আকৌ পুনৰ অভিযোগ আনে, আমি ভাৰতীয় জনতা যুৱ মৰ্চা হয়, কিন্তু আমি চুপচাপ নবহোঁ। আমি তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে, তেওঁৰ বিৰুদ্ধে আমি কিন্তু পদক্ষেপ ল'বলৈ আমি বাধ্য হ'ম। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.